Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi Riyaz ar Jafar Alom, añára fottí zone kiyal goijjum, incáallah. Lesson inore kengori yad goríbolla, añárattú class ibá furai añára sair class ot uçí zaiyum boi. Ibáre beci goi goi fara foribó añárattú, incáallah. Ibá page number óilde 86 area, 86 number ólla ya. Toi lesson 20 ma hoódde was, were. Was mani accíl, were mani yó accíl. Was aibó de ekela cisolla, ezzon ekkán cisolla. Were aibó de becilla area. Tóile ibá singular, ibá óilde plural. Buzí félailam attú aiyóre. Eçé hoódde, "Where is the book?" Boi ibá hoçé? Sual goijjé de. Juab dedde, "The book is on the desk." Boi ibá deksor uore. Te tuáñrar ekkán hotá hoódde ya, put it, rakó híbare. It mani íbare, íbare hoódde honnore? Boi ibare. Put it, rakó boi ibare, on the chair, chair or uore. Foila deksor uore accíl de na. Ya chair or uore rakíto hoiyé ya. Te kul fisthá mazé chair or uore raikké ya. Ya hoódde, "The book was on the desk." Boi ibá accíl deksor uore. E kulor boi ibá deksor uore accíl de no? Te was kiyólla accíl de? Accíl, boi uggúa, boi uggúa hísabe was ainné de. Zodi books óito buli were ainto. Te boi uggúa de tolla buli was ibá ainné de. "The book was on the desk." Boi ibá accíl deksor uore. Now, N-O-W, now mani ehón. Now, ehón. It is on the chair. Ibá chair or uore. Yar mazé hoódde, put it, rakó ibáre, on the table, tibilor uore. Ya tibilor uore rakíto hoór. Ya eçé tuçu ekkán tibil de hoódde, yíanor uore raikké. Ya hoódde, "The book was on the chair." Boi ibá accíl chair or uore. Fisthá ehón goijjé de, ehón ei batir boi ibá chair or uore accíl de no nite, "It is on the chair" hoiyé de. Tuáñra hoódde eçé, "The book was on the chair." Boi ibá accíl chair or uore. Now, ehón, it is on the table. Ibá tibilor uore. Yián furaiyé. Arekkán hoódde lá, "Where are the boys?" Ibá B-O-Y, boy mani uggúa morotfua, B-O-Y-S, boys mani beci morotfua na. Ezzonottú aró beci area. "Where are the boys?" Morotfuain din hoçé? "They are in the tree." Ítara óilde gasór bútore. E gasór bútore dekón niya. Te amattá hoódde, sorry. "Where were the boys?" Morotfuain din hoçé accíl? Where were ainné, where was no ainné de kiyólla? Morotfuain beci ótolla. Where was the boys ainné no hoó. Where were the boys? Was edde were mane ki? Accíl. Tóile where were the boys? Morotfuain din hoçé accíl? Tóile juab dedde, "They were in the tree." Ítara accíl gasór bútore. Amattá hoódde, "Where are the boys now?" Now mani ki hoilam? Ehón. "Where are the boys now?" Morotfuain din ehón hoçé? "They are on the roof." Ítara salor uore. R-O-O-F, roof hoóde salor, hoóde sal, sal. Tóile "They are on the roof." Ítara salor uore. Amattá hoódde, "Where were the boys?" Morotfuain din hoçé accíl? "They were on the roof." Ítara accíl salor uore. Ar amattá hoódde, "Where are they now?" Where are they now? Ítara ehón hoçé? T-H-E-Y, they hoódde ya, they mani de ítara ya. Boys no ainné de area. Tóile "Where are they now?" Ítara ehón hoçé? "They are in the car." Ítara ehón caror bútore, car iyanor bútore hoódde ya. Te inde asé was edde were estemal dahái de. E was edde were ibár estemal dahái de. Ín estemal gorí zano ehón mumikká aiyédde tolla, sair class, fañs class or mazé aiyédde tolla. Ín estemal gorí daháibolla tuáñrar iyót ín farar de. Tar hoódde buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.